si kitik la terdingi. I bas sada kuta lit me sada kalak anak perana gelarna si Pola. Si Pola enda enggo seh umurna 50 tahun, tapi ia langa empo. Engkai maka Pola langa empo? La nge terbuat anak perunjukna, la mejile rupana, ntah la bungi Pola enda mehamat ngerana. Situhuna Pola enda mbestang dagingna. Rupana pe mejile, adi kerna perunjukna nindu harta erkading-kadingken orang tuana pe melala. Buluh kang ia mehamat ngerana. Tapi erkiteken enggo seh 50 tahun umurna langa ia empo, enggo mehangke kalak nggelarisa, janah ilebuh kalak me ia alu lebuhen e me kap Pakelto. Kinahun nande bapana lanai lit, Pakelto nerapken bana i barung, mbue manuk si asuhenna, janah lit sada lembu jadi penanggalana. Pagena pe belang jadi pepanganna pe labo keri ngasa sada tahun. Sanga ia nguda mbarenda si nguda-nguda i bas kuta merhat kal kerina isungkunina. Lit me sada diberu si seh kal atena ngenana. Adina isungkuni Pakelto ndai, nggit me si diberu enda ngalo-ngalosa. Tapi la tek Pakelto ia nggit diberu e, sebab pendahinna ku juma ku rumah. Perban lalap la isungkuni Pakelto, diberu enda sereh me ia man dilaki kalak si jore. Kenca ibegi Pakelto enggo sereh diberu enda ndai, tangis teriluh kal ia. Seterusna ka isungkunina ka sekalak diberu la kalak nggit, adi nggit kalak la ia merhat. Bage me kejadinna si terulang lalap maka ngasa 50 tahun umurna la ia empo-empo. Bas sada wari i bas erdalan-dalan ku tiga nukur keperluanna, idahna me sekalak dilaki si sangana ngenen retak tan sekalak diberu. Nterem jelma pulung si atena ngenen retak tanna. Jenda Pakelto pe ertima guna atena erngen retak tanna. Pas kenca seh gilirenna, nina guru e bana erkata lit kap mbarenda ate nandena si la seh ku nandena sanga ia bas berping denga, e me man manuk gara ras cimpa. Perban la dung si jadi halangen Pakelto, tapi halangen e banci nge ibuangken. Buangkensa ibahan me cincin guyung-guyungen sangkep geluh i bas tuduhna si bas tunuhen. Janah sebelum ipakeken, ipukulken cincin e alu cimpa. Mulih Pakelto ku kuta erpagi-pagi me jumpaina kerina sangkep geluhna. Pulungkensa turikenna kerina kai si peseh guru ndai. Kerina kade-kadena mereken sen sitik-sitik erban cincin. Dung kenca cincin ndai itempah, ipake Pakelto me i bas jari tuduh-tuduhna. Tapi erkiteken la lit diberu, beberena diberu, la lit permenna si diberu, janah ia pe anak si sadan, janah la ka lit turangna. La lit si erban cimpa maka cincin e langa buku. Enggo kenca sada bulan, jumpa me Pakelto enda ras permenna si erkiteken si mupus mamana. Nina permenna enda, "Enggo nge dung cincinndu ndai bengkila?" "Enggo permen," ena tuduhkenna bas tuduh-tuduhenna. "Enggo nge ibuangken kengalenndu ndai bengkila?" nina permenna. "Langa permen, sebab cincin enda langa beku, langa ipukulken permen." Nungkunta permenna ndai, "Mesera kin pukulkensa kila?" nina. "Labo min mesera permen. Saja, la terbuat aku cimpa bicara siang saja nge ngenca ngenukah nge ia, la lit si nutusa." Perban ngerendeh permen-permenna enda ndai nandangi bengkilana, tangis me dungna Pakelto enda. Si barang gerintu